Dan kayak inilah, kalau kita cuma belajar nah ilmu nih ilmu hakikat nih kada pernah kawa menyelamatkan kita. Jadi ini ingatakan kalau di mana-mana ada belajar ilmu hakikat, kamu ngaji dua koja artinya masuk surga. Keramputinya mun cacak janya artinya mendengar, nah penderan kita nih arti cacakin masuk surga. Ini orang jahilnya murakab. Jahil murakab tuh jaga bahasa kita orang tuh jahil seini janya kini nah. Itu murakab ngarannya. Jadinya jakahnya jadinya cacak mendengar penderan penderan kita nih, nah makanya kita begamatan bepender. Nah, cacakin masuk surga aja tuh jahil murakab. Apa sebab iblis itu berapa puluh ribu tahun jadi penjuru surga sebelum malaikat Jibril. Malaikat Jibril itu belum dicipta lagi, iblis itu sudah jadi surga sudah. Kurang hakikat apa dua Tuhan? Kurang pinandu dan kurang aparak apa kita dua Tuhan? Nah iblis kita. Nah kita nih nah. Nang kisah nang belajar hakikat nih. Jajak surga adalah adalah. Iblis tuh berapa ribu tahun jadi penduduk surga sampai akhirnya manakala Allah menyuruh iblis sujud kepada Nabi Adam, iblis kada mau, aba wastakbar. Nah, iblis enggan dan sombong. Uji iblis khalaqtahu min tin wa tani minar, pian ciptakannya ya Allah nah dari tanah, pian ciptakan ulun dari api. Tuhan mana tanah dua api. Nah belajar unsur lu nah, tanah asalnya dari banyu asalnya dari angin asalnya dari api paling tuha sekalinya. Tanah dua api berapa tahalat unsurnya yuk dua. Berarti jauh semuaan ibaratnya tuhaan si api. Wajar si api ini sombong ja api bapak ulun nantinya sujud dua tanah inya aja dicipta dari juzu ulun juga. Tapi si api kada sadar di dalam tanah ini terdapat orang nang paling tuha Nur Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada kau memandangnya ke situ. Lantaran si Jibril berdahulu sujud daripada malaikat nang lain, akhirnya ujar Allah Ta'ala, wahai Jibril, ikamlah kena nang kutugaskan mengawal para ambia dan para rasul untuk menyampaikan risalah. Nah, lalu akhirnya si Jibril ini menyampaikan wahyu orang nang pertama kali sujud dibandingkan malaikat-malaikat nang lain Jibril. Jadi apa gunanya ilmu hakikat? Apa gunanya orang nang bejajak suah bejajak di surga kalau inya kada pernah taat kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Tapi iblis itu masih untung. Apa untungnya? Untungnya kayak ini. Iblis kada hendak sujud karena diperintah oleh Allah untuk sujud kepada Nabi Adam. Kita kada sembahyang, kada mau sujud. Kenapa? Karena kada hendak sujud kepada Allah. Jihad kita kah iblis kah kira-kira? Ayo. Nah, mudahan kita dapat hidayah berdataan. Iblis tuh lantaran kada mau sujud doa Nabi Adam aja dikeluarkan dan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita kada sembahyang, bukan Nabi Adam nah hendak disujudi tapi Allah. Allah kita kada mau sombong pada iblis. Nah, mun ada orang melajari ilmu hakikat, kada melajari ilmu sembahyangan, jahat pada iblis. Sudah nahan berbantak sudah. Jadi kada ada gunanya belajar ilmu hakikat dan ilmu hakikat kada pernah kawa menyelamatkan kita sebagaimana ilmu hakikat nang ada di iblis kada menyelamatkan akan iblis jikalau kada taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Oh berarti apa yo? Garis besarnya yo sebuting aja takwa pada Allah biar pian kadang ngaji ilmu hakikat sembahyang 5 waktu, puasa bulan Ramadan, ya kalau ada sampai nisabnya berzakat, ada ongkosnya berhaji, surga sudah. So ngalih-ngalih surga. Jadi iblis itu ya kalau masih untung iblisnya menolak sujud dengan Nabi Adam, jahat kita menolak sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hati-hati mencari guru. Nah jadi harus seimbang lah hatinya antara ilmu zahir
lawan ilmu hakikat. Dan ilmu hakikat tadi kau dicapai dengan cara satu syuhud. Tapi syuhud wara, memandang wara tadi itu bisa hilang. Nang kedua, nang molah orang tuh wasil nyarikit itu dengan amaliyah. Ya termasuk zikir nang kita kuya di sini. Supaya apa? Tajarikit di hati kita la ma'buda bihaqqin la maujuda illallah. Supaya tajarikit sampai-sampai menjadi kebiasaan kita. Mun ngaji kata-kata ya, kawai kadada yang wujud kecuali Allah. Ingat akan? Suhu saya memandang semenit hilang. Tapi kalau sudah jadi amaliyah dipender dikuya kebiasaannya, gerak-geriknya, matanya, pandangannya, hatinya, perhatiannya mesti kepada sesuatu hakikat tersebut, yakni Allah Subhanahu wa taala. Nah, ya jadi lain lah artinya nani kadang sakadar nang mengaji boleh kerja jadi wali, jangan. Belum. Kita ini terpandang hasil, kada terpandang perjuangan orang. Nyamannya aja si dintu sugih aja, berani aja di rumah umah, behari leir juga ketiak. Kasihan aja orang. Menangis berderai air mata aja kawa batukin menangis miti kisahnya. Cuma imbas sudah sukses, lalu aja orang nyamannya lah miti. Nah kayak ulun lah pondokan lah sekolah, majatinya aja. Mun ada nih orang memuji lah si dintu jarhan. Kada nyangka pang bahari kan anak wara nyata bahari sebenarnya kan anak kan bahari. Wah ini aja bisa baca ramah sudah ajar. Uma sekolah atau pontang panting juga. Memandang nih jasa kuitan sekolah kata ibadah. Lalu kita nih memandang mun kada jadi sekolah kada jadi apa-apa, artinya kada ada hasil apa-apa, jerih payah kuitan tuh nah karugian kuitan kita. Maka kada ada sesuatu yang paling membanggakan lawan kuitan kita atau kita nih bisi anak kada bangga kita dua anak kita kecuali anak tuh jadi orang saleh, jadi orang baik. Piannya bisi anak sugih tapi habarnya jurang si anu jarane kam tubuh julu kan menjual sabu di anu jarhan memberi supan. Nah, paham lah. Memberi supan walaupun sugih. Bagus tuh sugih, saleh, pulang mudahan sugih dunia akhirat kita. Selama inilah kita nih mengaji soal nang materi-materi aja. Mbah bodoh, mbah apa ya kalau itu penting. Tapi ada ilmu nang non materi. Kayak ini nah ilmu non materi. Ini kadang diharap di dalam ilmu ini kecuali hanya kedekatan kita lawan Allah Subhanahu wa taala. Kadang diharap lagi sudah. Jadi jangan kita ini terpaku lawan sesuatu nang materi-materinya. Akhirnya pun kita menyikapi sesuatu itu secara materi juga. Kenapa rezeki kita nih terbatas? Karena pemahaman kita tentang rezeki ini kita batasi. Rezeki itu kita tahunya duit. Kesehatan ini lain rezeki. Ya kalau nih duit sedikit tapi awak sehat, bekantut nyaman, behira kawa. Mbak biar kau behira operasi. Behira kawa, bapak apa kawa. Kada bersyukurnya karena kada menyadari itu adalah rezeki. Karena inya terbiasa memandang sesuatu itu dengan materi. Itu terbiasa sudah. Lalu bila dapat duit inilah rezeki. Nah, bila dapat misalnya orang apa live streaming gift itulah rezeki. Bila dapat sesuatu benda yang sifatnya materi itulah rezeki. Madahal kita ini sugih. Apa sugihnya? Ginjal tuh sebelah berapa harganya? Berapa ginjalnya sebelah nah? Jual 1 miliar ada nu kare. Mata nih sebelah nah retina nih nah. Kita donorkan, kalau sedonorkan suruh orang menabus. Berapa harganya mata nih sebiji? Jantung tuh berapa harganya? Orang nang masang ring tuh aja, ring supaya nih darah kada tersumbat. Berapa pian takuni? Mahalnya harga di dalam tubuh kita tuh. Dan andai kata telinga kita nih hilang sebelah, mun juga digantikan oleh dokter sama kadalon aslinya kira-kira ya? Kada sama, madain Allah Ta'ala nih kalau diganti-ganti madain. Kita ini sugih kada alasan kita kada bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kada sugih.
Cuma karena kita ini terbiasa menyikapi sesuatu, memahami sesuatu dengan yang materi-materi, akhirnya pemahaman kita tentang rezeki ini terbatas. Nah, jadi jangan batasi pemahaman kita tentang rezeki supaya rezeki kita kada terbatas. Kita masuk rasa namanya kita mengaji ini nah. Pian berzikir, pernah lah dapat rasa kayak itu, nang kenyamanan kayak itu nah. Nang itu nah cari pang dulu nah. Cari dulu. Nah itulah kenapa ulama-ulama zaman dulu menerapkan amaliyah lawan muridnya, guru-guru mursyid dulu murid. Mbah Tuntung Mbak Amaliyah hanya mengaji. Ada kita ini kada kau lagi dah. Datang jam ada majelis lah gurunya langsung bilanya pasan bulikan kita malam ini artinya ulun himbau untuk kita kada turun dulu ke majelis ini minggu kena kecuali tuntung 1000 kali. Kira-kira adalah turun minggu kena. Harapan orang bahari nang dididik ba 4 ba 5 ikam kena 1000 kali lah Mbah Ano. Mbah minggu kena pulang diganti pulang amalihnya bangun tengah malam lah ibaratnya 2 witirnya. Ayo. Mbah Tuntung kena disuruh ba apakah sampai dapat hanyar dilajari ilmu supaya masuk. Jadi ilmu itu kada ada gunanya kalau kita kada kau membentengi nafsu. Yang berilmu banyak, nang membentengi nafsu ini sedikit. Banyak aja orang nang alim-alim tergelincir itu banyak. Banyak lah. Bisa bebacaan, bisa mahutbah, nang haram mahantup juga. Apa sebab? Nah, kada ada bisi benteng. Apa bentengnya? Amaliyah nang meolah rasanya dekat dua Tuhan. Kenapa gerang penting dekat dua Tuhan? Supaya rasa ada takutan lawan Tuhan. Masalahnya bilanya inya rasa jauh dua Tuhan, rasa takutan dua Tuhan tuh ada. Biarnya beilmu, nang haram tetap tamakan. Nah jadi berpilih-pilih mencari guru inilah. Baik ilmu hakikat atau syariat. Ilmu syariat aja juga gurunya nih alang-alang tanggung. Nang halal padahalnya haram. Nang haram padahalnya halal. Menurut ujar kadada jadi di kitab ano uja ulama ano kadada hujahnya kadada orang bahari hendak jadi guru mintuha ulun nih berkisah nang di panggung nih banyak bisa mintuha biasanya mintuha ulun nang di panggung tuh berkisah sini kan orang ujung batu tuh bahari tuh aja bila orang tuh aja mengaku jadi guru dihujah orang dulu. Dihujah tuh aja didatangi orang nih, nang mana nang ahli nih, ditakuni masalah hukum, bilanya kau menjawab hanya dikia orang guru. Wah ini bilanya tajakan kupiah nahap, nah, babaju nahap, ya kalau bajalannya pun belain, nah orang berjalan biasa aja, model kayak berjalan di atas angin juga dah, guru juga orang mengiau. Nah ini, dahulu ngalih orang hendak mencari di kiau guru, dihujah orang dulu ilmunya. Apa sebab bilanya kada kayak itu inya sasat dan menyesatkan. Mun inya aja sasat kada bebawaan arah situ. Ini bebawaan. Nah, jadi guru nih yang ngalih juga mun kada alim. Nah, jadi mencari guru pun ngalih juga nya kada alim kada ahlinya. Bahkan di dalam kitab Ta'limu Ta'alim ada di situ disuruh memilih guru. Memilih guru tuh disuruh. Ngaji di sini. Melihat misalnya ada kurangnya kita bukan gurunya lah kitanya nih guru nih kayaknya tauhid melulu nah cuma aku nih perlu pikir cari pulang guru yang melajari pikir bukan gurunya yang salah si Din menjelaskan masalah itu belum mungkin gak pikir disuruh memilih-milih itu disuruh mumpama misalnya ada gurunya misalnya didengar-dengar kayaknya bakal kutuhan terus bang baalih bacari. Nah tuh jadi kada dibenarkan orang yang ibaratnya mengaji lah di mana aja lalu ibaratnya mau ucap ikam kada usah lagi ngaji ke lain jurang ucap kayak itu usah ngaji ke lain boleh mau ucapi kada boleh lagi ngaji ke lain syarat satunya guru murabbi mursyid. Nang kedua syarat jadi guru murabbi mursyid menguasai semua pan ilmu khususnya nang fardu ain fikih tauhid tasawuf lah dan melajarkan muridnya nang ketiga ini Syekh Saman Al-Madani. Syekh Saman Al-Madani ulun ini besanat kisahnya
kisah ini dapat di wadah Guru Awang Bangkal, Guru Tarmizi Puadi. Mudahan Allah berrahmat dalam kubur Sidin. Nah, jadi Jasidin Syekh Saman Al-Madani berkisahkan waktu menakib Syekh Saman, ingat lun masih. Itu mengaji lawan Datuk Kalampayan, mengaji lawan Syekh Saman Al-Madani, ngajinya ngaji syariat. Ngaji ilmu fikih. Jadi kita jangan menyangka ke Imam Syafi'i, Ahmad bin Hambal, Imam Malik, Imam Nawawi, Imam Hanafi. Bobohannya itu sekedar ahli fikih kada. Bobohannya itu menguasai semopan ilmu. Tapi bobohannya itu menunjukkan, menonjolakan akan kepakaran fikihnya di hadapan orang. Lalu disambat ahli fikih. Padahal semopan ilmu menguasai. Nah, Syekh Saman Al-Madani ini melajari Datuk Kalampayan ilmu syariat. Lalu sesudah tuntung, dikira banyak sudah belajar dan tak ulang-ulang, lalu Datuk Kalampayan beizin lawan Syekh Saman, wahai Syekh, nang ba-4 nih nah, 4 serangkai di tanah Jawa, kami hendak beizin lawan pian, kami hendak mencari guru lain, kami hendak belajar ilmu hakikat. Apa aja Syekh Saman, ikam kada usah ngaji kalahin. Nah itu bujur Syekh Saman mau. Kenapa? Karena aku ditunjuki oleh Rasulullah langsung mentarbiyah bobohan ikam pintangan hakikat. Iya nang kada jadi ngaji kalahin. Adalah kira-kira guru nang kayak itu di sini ya. Boleh 2 murid kam jangan ngaji ke lain, tapi melajari semua bidang ilmu. Nah, guru sekumpul aja, guru Sidin 200 lebih. Jadi jangan tertipu kita dengan sesuatu yang berbau-bau nih, hakikatnya kada seimbang lawan syariat. Apakan lagi kam jangan ngaji 2 kok masuk surga, kok jamin karena putihnya. Ampun nih kadeda kan Nabi Muhammad memberikan syafaat. Dan Nabi Muhammad pun memberikan syafaat kepada orang nang di dunia pun asalnya dekat lawan Sidin, banyak salawat 2 Sidin, tapi ahli maksiat. Manakala di mizan banyak timbangan kejahatannya ketimbang timbangan kebaikannya. Datang Rasulullah di mizan membawakan simpanan salawat kepada orang yang berhajat tersebut. Coba kita di mizan jahatnya banyak, bersalawat kada bisa, siapa yang datang? Abu Jahal mantri belakang. Nah, imbai. Mon adalah guru ulun guru yang hendak bepingkut lawan pian. Aja guru barat aku. Nah, itu nang bagus, apalagi gurunya bagus ulang ngaran Bir Hasani, kalau guru Ibir di Kiau. Hendak bepingkut lawan pian. Guru patut berucap mon ikam hendak bepingkut lawan aku, umpati apa gawianku. Nah, dan umpati gawian orang-orang saleh. Kada nasat istilahnya ikam ku jamin masuk surga. Iya nak, biar bapak lagi. Nah, itu gunanya guru murabi mursyid itu membimbing. Bukan sekedar di pengajian, bahkan kelakuannya sehari-hari itu diaturkan. Kayak apa 24 jam kelakuan macam Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Pernahlah nih tersentuh di hati kita nih kepingin 24 jam menggawi-gawiin Rasulullah, pernah lah kira-kira. Mulai bisukan bangun subuh 50 ayat dulu baca Quran sebelum azan. Sembahyang sunnah qabliyahnya pulang, tutung subuh pulang misalnya baca Quran sampai terbit matahari, sembahyang isyraq, sembahyang isyraq pulang sembahyang duha, sembahyang zuhur, qabliyah ba'diyahnya jangan ditinggal. Mbah itu kena baca Quran, mbah baca Quran sembahyang asar, qabliyahnya digawi, ba'diyahnya jangan. Mahadang maghrib baca Ashabul Kahfi, baca Al-Quran pulang mbah maghrib, qabliyah ba'diyah, mbah itu sholat awabin 6 rakaat, baca pulang Quran. Isya pulang mbah Isya, qabliyah ba'diyah, mbah Isya boleh witir atau tengah malam kena pas tahajud, adalah kira-kira kayak itu nah. Nang kepingin seharian bersama Rasulullah itu adalah kira-kira nah. Jauh banget kita nih, jauh. Nah, jauh banget. Ini kita nih hanya mengaji nang kisah
kemaarifatan, boleh kelas jadi wali. Nang seharian bersama Rasulullah tuh pernah lah. Belum lagi di tengahnya diisi wirdul latif, ratibul hadda, teribul atas, dalailul khairat, salawat 1000 kali. Belum lagi diisi itu. Adalah kira-kira. Kalau ada nih orang nang menggawi nang kayak itu cepat wasilnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena cara nang paling cepat menuju wasil kepada Allah adalah caranya Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya sama aja kau menggawi di menakib sidin. Ya kalau Mbah Nyano sembahyang israk, sembahyang duha, baca Quran, bangun tengah malam, kan saya saman. Dan itu digawi sidin mulai lagi halus sebelum balik. Bayangkan. Mulai lagi belum balik sudah menggawin gitu kayak pak kada wasil. Kayak pak orang kada tadinding luar Rasulullah ya kazatan lawan Rasulullah. Wah ini umat amalnya kada ada. Ya Allah, bepender kada ngaruan bepadah aku aja tiap hari luar Rasulullah ya kazatan. Bah jurang ini. Pau jurang tampiling orang ini model bekak kunang betamu Rasulullah tuh cuma bukti nyata tuh kada ada. Banyak ini terjadi kita mendengar di mana-mana banyak banget. Nah ini ulun mahimbau nang kayak inilah supaya apa yo kita nina mengaji nina jangan tertipu, jangan mengaji hakikat melulu, cari guru nang bujur guru ni nang menguasai hakikat lawan syariat lalu awam merem-meremakan. Kalau di munnya hakikat melulu akhirnya nang hakikat kini dibawanya keluar. Dengar hakikat itu memandang kepada hakikat sesuatu. Tak dikucik orang, ne maling ne, longkang, ujarnya kada apa-apa dimalingi orang. Allah tahu aja. Ujar, nah ini ngarannya hakikat tak keluar. Jangan nang di dalam, nang di luar tetap dua polisi urusan. Nah ini, itulah. Allah Taala tahu aja, kita Allah Taala tahu. Dan kata Syekh Abdul Hasan Asyadzili rahimahullahu taala wallahu a'lam bishawab. Nah, intinya apa ya? Intinya kayak ini nah, jangan terbiasa lawan sesuatu nang materi. Maka kita biasakan pulang kita nih nah, mencapai sesuatu nang di luar dari materi. Supaya apa yo? Supaya kita jangan tertipu dengan sesuatu yang materi. Sehingga yang halal, yang haram itu jelas. Kita kau menghindari karena kita terbiasa lawan sesuatu nang kada materi tersebut. Akhirnya kita menganggap sesuatu nang kada materi itu pun penting. Kebanyakan kita menganggap materi itulah yang paling penting. Mudah-mudahan paham datang. Banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha dunia wal akhirat. Abdul Dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah